Vlogger daw amigo, vlogger akong amigo. Ang panipikuan. Oh, dyan na, nagsibot na guys. Puno na ko sa Oo guys, dere guys. puno na ko sa banyera. Payaw ni Daking ha. Daking. Apa nagsibot pa? Sa kabanyerang sinudlan. Maulan guys dahil bagyo. Idol. Oh, nahipis sa bipat ha. Kaniya, nahipis sa bipat. Idol. Atong idol oh nga kuan. Kaway-kaway pag. Nagpuno sa. Hoy. Kanda mo ko si Busmit. Sar ko ni ay. Ha? Ano na gitu? Usapan? Duma. Asirlan? Oh. Guys, alon dahil may bagyo. Huli natin, maliit lang, kilo. Dalawa na pala. Dalawang banyera lang.